Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin başarılı oyuncularından olan Cenk Torun ve Mahsene Marabat'ın hayranları sosyal medyada onların yepyeni fotoğraflarını paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Mahsene Marabat ve Cenk Torun'u yeniden bir arada görmek isteyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için bildirim butonunu atmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.